Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama, ang araw mo ay tiyak magiging okay. Kapag BicolNet TV ang kaagapay, serbisyo publiko'y kanilang alay. Lahat ng balita'y laging tunay, sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Lagi nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. No place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This is the source of
news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tigdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, matsaka mo sa kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, Pagkabikulana, hindi man ako gwapo. ang sakundagan, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga, Bicolandia, maray na aga, probinsya ni Nalbay, Kung sisay sa maray na aga, Bulkang Mayon. panuga Good morning, Tabaco City! Sarong Domingo, Diyan po sa syudad kan Legazpi and Ligao. panugang naga Saan man sulok po kayo ng mundo,
Luzon, Visayas, Mindanao, or Bulan na September. Good morning! Magandang umaga po, Madam Camo Rops, kay Ma'am Lynn Reso, kay Papa Dong Kanyo. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas, mga tugang, mga kabayan. Digdi na po kita sa programa Serbisyo asin Reparo ngunya pong aldaw kita nin Miyerkules, Wednesday, petsa 11 na kita ngunyan kang bulan na Marso taon 2026. Sabayan po rin sa indong lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Mag-uri-istorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot, syempre. So mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apuera po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindudig din mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, March 11, 2026. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Siyempre naman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. O dahil nanggad nindo paglingawan ng sakuyang perming tugon ha. Pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pag bako man po kamo imbitado, tamalang supog. Sigurado lilibak-libakon man sana kamo kaya. Yo! Saro patabing tugon ko iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan tasya man sana po nakakaram kayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakiguide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sa pagtugtugning pa Sarabay po kita. Amen. Serbisyo asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni Ohayo gozaimasu, Maria Elena Yamamoto, Madam Maylin. Ang sa indo pong servidor asin taga Reparo, live na live. Kunyang pong aldaw kita nin Wednesday, Marso 11, 2026. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro nila doon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini.
Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit and bawal man tabian ma-stress sa mga panahon po tabing arog kaini. Alas sige tabi, 11 minutos. Lipas na po ang 7 o'clock in the morning, Philippine Standard Time. Kumusta po? Kumusta tabian sa tuyang mga kababayan? Ano, mati na ba? Mati na ba ang mga paglangkaw kan mga produktong petrolyo? Ano ang sunod kaya? Siyempre, may mga masunod kaya na may maralangkaw pa. Kamusta kaskasunod naman ang panahon? Halos pa kabanga na naman kita kang bulan na Marso. Kumusta tabi sa mga chikiting? Nagralaog na lamang tabi sa klase. Kung nagralaog na, di maray. Hanggang naman sa ngunya na bulan, hanggang katapusan naman sa na ang klase. Pag-abot kan sa last week kaning bulan na Marso, yan na, mga recognition, graduation, yun na yan. Kaya ngunya na mga susunod na mga simana, bising-bising sa tuyang mga estudyante, mga teacher, sa pagpreparar kan sa mga exam. So mga medyo alanganin sa grade, habol po kamo. At patapos na tabi ang relasihan. Ibig sabihin ngayon, mabakasyon na. Buro barakasyon lamang muna. Anan mga riparo tangon yan? Oy, ang piston tabi asin iba pang transport group. Bako sa na piso, kudi 5 pesos ang pigahagad na dagdag pamasahe sa LTFRB. Yogon mo yan, yun na inis epekto. Ayun ang domino effect. Bako lang piso ang pigahagad na uminto sa pamasahe. Kudi 5 pesos. Pati pamasahe po sa barko, may paglangkaw na 20%. Aprobado na yan kang Marina. Pati tabi pamasahe sa eroplano, singil sa kuryente, basta nagagamit kay krudo, gasolina, may mga paglangkaw yan sa mga masunod na daw. Sabi digdi mga tugang na daida at tabi kay puha na magpanik buying. Dahil tabi kompleto pa tabi ang supply kan sa tuyang fuel asin mga basic commodities. Sabi yan ni Secretary Claire Castro. Kay puhan na tabi magpanik buying. Ma'am Simple Rica Chubbs. Paano ka man ngaya nga ni magpanik buying na da ka man kipambakal, da ka man imo, da ka man pirak, ano man yata magpuro panic buying kita. Pero yan mamamatiantan sa mga masunod na daw. Ang LGU Legazpi mga tugang mapautog na kay itong pigapod na 4-day work week. Yan, may mga iba ng LGU nagigibo na kay kung papaano ninda ipapauto bining 4-day week 4-day work week. Base yan sa direktiba kan sa tuyang presidente ang aning makapudkeni makatipid nin pagkonsumo nin gasolina krudo. Bawal na mo na sa mga travel, mga lakbay aral, ano pa,
Lalo na sa mga service vehicle kang gobyerno. Ikaw magpararabas. Magtiripid. O yan tabian sa tuyang mga reparohon ko niya na Miyerkules. Ano? Sige tabi alas 7:15 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Karamon tamunan magiging kamugtakan kang sa tuyang panahon. Kuha mo na linya kang Pag-asa. Ramon ta ano tagari may LPA tapos nagkusog sa amihan. Nasa linya ng Pag-asa. Pag-asa, good morning! Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Miyerkules, March 11, 2026. Patuloy nating minomonitor itong bagyo sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility at ito'y tuluyan pa nag-intensify into a tropical storm category at may international name na Nuri. Ito'y huling namataan sa layong 1,290 kilometers east ng Eastern Visayas. May taglay na lakas na hangin na 65 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 80 kilometers per hour. Mabagal itong kumikilos sa direksyon na southwest. Hindi naman natin inaasahan ito'y papasok ng ating Philippine Area of Responsibility at magkakaroon ng direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa. Pero yung trough or yung extension ng kaulapan netong bagyo ay inaasahan natin magdadala ng mga pag-ulan dito sa eastern section ng Mindanao. Samantala, yung northeast monsoon natin ay patuloy na nakakaapekto dito sa buong Luzon pati na rin dito sa may Visayas. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin ang maulap na papawiri na may mahihinang pag-ulan dito sa may Batanes, Cagayan, Isabela at Aurora. Para naman sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, asahan po natin ang bahagya hanggang sa maulap na papawiri na may mga isolated light rains. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila 20 to 31 degrees Celsius, Lawag 21 to 31 degrees Celsius. For Tuguegarao 19 to 30 degrees Celsius, Baguio 13 to 21 degrees Celsius, Tagaytay 22 to 29 degrees Celsius at Legazpi 24 to 30 degrees Celsius. Dulot ng trough or yung extension ng kaulapan netong bagyo sa labas ng ating PAR, inaasahan natin ang maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa Medinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur at Davao Oriental. Para naman sa nalalabing bahagi ng Mindanao, asahan naman natin ang maaliwalas na panahon pero asahan din natin yung mataas na tsansa ng mga isolated rain showers at localized thunderstorm lalo na po sa hapon at sa gabi. Para naman dito sa buong Visayas at dito na rin sa may Palawan, inaasahan natin ang bahagya hanggang sa maulap na papawirin din na may mga isolated light rains northeast monsoon. Agwat ng temperatura para sa Puerto Princesa at Kalayaan Islands, 25 to 31 degrees Celsius. Dito sa may Iloilo, Tacloban at Cagayan de Oro, 24 to 31 degrees Celsius. Cebu, 25 to 31 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 34 degrees Celsius. At Davao, 24 to 33 degrees Celsius. Para naman sa ating heat index, kahapon nakapagtala tayo ng 31 to 32 degrees Celsius dito sa may Manila. At 38 degrees Celsius naman, which is yung pinakamataas natin, dito sa Masbate City, Masbate. Kung mapapansin din po natin, hindi rin po kataasan yung mga naitatala po nating heat index dahil dito sa bugso nitong northeast monsoon. Kaya ito rin po yung dahilan kung bakit hindi pa po tayo nag-a-announce ng ating start ng tag-init dahil sa bugso ng northeast monsoon at inaasahan din po natin magkakaroon po ulit siya ng panibagong bugso sa mga susunod na araw. Pero iba yung pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan dahil inaasahan po natin magiging mainit pa rin naman po ang ating tanghali hanggang hapon dahil hindi na rin po ito yung kasing lamig ng bugso natin noong mga nakaraan. Para sa ating heat index forecast ngayong araw dito sa Metro Manila, 31 to 33 degrees Celsius at pinakamataas pa rin po natin posibleng maitala ay dito sa may Masbate City with 39 degrees Celsius.
Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 6:07 AM at ang sunset mamaya ay 6:06 PM. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo kay si Manny Moxea Mr. sa Bicol Net Tabi Pag-asa, o yan tabi mga tulang mga kabayan ang magiging kamugtakan sa luwas pakining amihan. May bugso pa kita kang amihan. Siguro yun ini sa mga last na bugso kang amihan. Ano? Palawag na kita sa tag-init. Kaya may mga paguran-uran pa kita and medyo malipot-lipot pa. Yun. Sige, ringat na lang tabi. Sabi ni Sir Wilfredo Carinan na good morning tabi Sir Mox, asin sa gabos pakikumusta man tabi ang Sidro family diyan sa Abnig. Salamat tabi. Yo. Sige tabi, alas 7:22 na ang Tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tanan mo ng tuyang mga katuwang sa program. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugay darapo sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madalion po sa nayan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi, Kidor, boarding house, dyan po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Madam Maylene, good morning. Ingat po, Pirmi. Siyempre, ang programang inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burse, kay BM Attorney GIO Bungaw, siyempre kasabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang Bagong Malinaw, kawan man dyan si ABC President Cap Art Abela, kasabay taman dyan si BM Carol Siga asin BM Vic Siga Jr. Siyempre yaon dyan ang Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Yan ang partner tapagkaga. Yan po mga tugang mga kabayanan sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Alas 7:24 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Day po mag-arali ha. Mabalik lang po ang programa. Tama barbecue mo na kita. Barbecue, the best in Tabaco City.
Usok na di malilimot, pagkat amoy pa lang solve na solve. Barbecue nito, legendary, barbecue sa Motsari. Tinga, balat, isaw, paa, dugo, lahat ng paboritong ihawan dito. Tara na magmerienda, ayain na ang barkada o dalhin mo si Jowa. Pasalubungan ng pamilya, pang merienda o ulam, swak sa budget, walang kulang. Hahanap, hindi malilimutan. Tope Barbecue, the best barbecue in Tabaco City. Pati ma-branch o matagbak branch, kahit saan siguradong number one. Sulit sa sarap, panalo ang lasa. Top for barbecue, balat at may isaw at balikan. Sa murang halaga, mabubusog ka. Malinis, masarap at malasa, wala ka nang hahanapin pa. Top Barbecue, the best dito sa Tabaco City, ikaw ang bida. Top Barbecue. Ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review (0927-341-9219). 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea sa Bicol Net. Balik na po kita mga tugang sa programa alas 7:28 na ang satuyang Philippine Standard Time. Oras po niya ay dormitory makukuhayan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa nayan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. O dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman, ang oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burze, Board Member Attorney G.I.O. Bongao, Raman yan sa tuya ni Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, Siga Asin BM Big Siga Jr. Naraman sa tuya kang Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Ala, sige, balik po ang sa indong lingkod. Ako mapogiraray si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni. Kunyang pungal daw kita ni Wednesday, Marso 11, 2026. Sundo tabi kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Birthday palan ngunyan ni Mami Rika.
Pabati man tabi nin happy birthday kay Mami Rica. Sabi yan ni Bianca Sofia Alpuerto. Yan, birthday pala ngo niya ni Mami Rica. Happy na! Birthday pa! Yan, sa may mga kumpleanyo sabi ngo niyan, happy na, birthday pa! Birthday ngo niya ni Ma'am Rica. Pa-shoutout na primo sa mga taga Malolos, lalo na po sa Team Pablo Kapitin 2026. Ano yan tabi primo? Makapitan si anong laban sa 2026 sa November yan. Main tramang kita dyan sa Malolos. Sige tabi mga tugang, doro diretso na po kita. Serbisyo asin reparo. Alas sige tabi mga tugang, alas 7:31 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Inutunta mo nining public service ano. Kasud nalingawan ko ini. May paisip po digdi sa mga partidarios, amigos y amigas na ang samuya pong ama na si Pael Clerigo Camo Sr. ay binawian na po kang sa iyang hiram na buhay kang pet sa size kang bulan na Marso. Ang sa iya pong bangkay na kapatid po dyan sa Puro 3 partidarios, amigos Senyor. Ini po binawian na kan sa iyang hiram na buhay kang Marso 6 sa Talinaw Albay. Ang lubong sa Martes na yan, March 17, 2026, alas 2 tabi nin hapon. Iyo dyan tabi sa Malinaw. Ang nagpapaisip po kaya niyo si Rupa Camo, aki po kang gadan. Iyo, condolence na lang tabi sa pamilya Camo dyan sa Barangay Payahan. Iyo, Purok 3 kang Barangay Payahan. Dyan po sa Banwaan kang Malinaw. Okay, sige. Miyerkules na po kita ngunya na di. Kasudma nagka pasurway-suway so ibata day masabutan kung saan magarasulina tabi Primong Wilson. Sa inya kita magasolina, sa inyan may baratong gasolina. Ta iba-iba nan mga presyo kan mga gasolinan ngunyan. Kudi mga tugang ang piston asin iba pan mga transport group may pigahagad po sa LTFRB. Yun na so epekto kaining mga paglangkaw kan mga produktong petrolyo. Bako sa napati piso. Dagdag pamasahe ang pigahagad sa LTFRB kundi 5 pesos. Primo, pabati kami digdi sa amateur, digdi sa digdi sa tabako, lalo na kay Buboy Buton na busy on tabi magluto kay pamahawan digdi. Pabati da tabi kami digdi sa parada amateur. Nagkayod ka primo. Dihalang ka na so gasolina tabi primo, pero dai patabi ka mo pwede magsingil nindagdag pamasahe primo. So mga nagbabiyarahe tabi dai patabi ka mo pwede maghagad ning dagdag singil sa pamasahe o kaya plete
hanggat wala patabi ki provisionary increase napig tatao po sa Indo. Yo, taba ka madiskwido man kamo kayan. Iyo pa yan. Kundi yun, nasa proseso pa sana. Sa mga motorista, mahangad kamo kayan kipag uminto dyan sa Sanggunian Bayan. Iyo, yung mga tricycle, mahalat po kamo kayan, masurat man kamo, ma-request man kamo dyan sa Sanggunian Bayan para maghagad kamo kindagdag plite, dagdag singil sa pamasahe. Pag tricycle, nag-regulate kayan, iyo ang Sanggunian Bayan. Iyo, pag mga jeep, mga lunadan, daman po sa LTFRB. Yan na jeep, bus, ano pa yan, mga modern jeep o LTFRB yan. Yung pighagad ngunyan kang piston asin iba pang transport group na may pighagad sinda sa LTFRB na 5 pesos ang dagdag pamasahe. Yugo-yugo nindo yan. Dati gura noon pamasahe ngunyan tabi, primo. Primo Wilson. Gura ng pamasahe haling tabako pasiring sa amateur. Gura no. Day ko kaya aram maski ngani pamalinaw day ko aram ang pamasahe dyan. Taday man kaya ako naglulunad. Nagbabaklay man sa nakaya ko. Gura no na pamasahe ngunyan. Kung halimbawa tayo ng 5 pesos, magabat-gabat na yun, adi. Dahil man kami nagdagdag kipamasahe tabi, hirak man tabi kan mga pobreng tikoy. So mga piling mayaman, sa modern jeep na sinda. Siyempre, aircon. Primo, duman minarununad sa aircon na di. Duman sa modern jeep, sa mga piling mayaman manda, duman nagrulunad. Pero dahil patabi ha, dahil pa po pwede magsingil, tandanin din ha sa mga nasa transport group, hanggat na dahil patabi ki provisionary increase. Napigtatao sa Indo ang LTFRB, ang Sanggunian Bayan, dahil tabi. Dahil po kamo pwede magsingil na tamili ngayon naglanggaw na ngayon so presyo kang gasolina, automatic masingil man kamo, madidiskwido tabi kamo dyan. Baka mawarang kamo ki prangkisa. Pag arog kayan tapos reklamo kamo, remate kamo. So 20 pesos man sana ang singil me, ta makahirak man, dapat ko ta 22 ngani. Yugon mo yan. May discount pa ngani palang so paglunad sa tricycle pasiring dyan sa amateur 20 pesos sa napalanda hirak man. Kudi dapat itao man giraray po nindo so discount na 20% duman sa mga senior asin PWD saka po sa mga estudyante. Iyan po mandatory po yan. Base iyan may batas po kayan na dapat po mandatory ang pagtaonin doon discount sa mga senior citizen, PWD, kasabay sa mga estudyante. May 20% tabi na discount. Kaya tandaan po nindo ha na bakuyan uro-urada na tamiling yan naglangkaw so nga presyo kang produktong petrolyo kamo man dyan mga nasa transport group haraman sa nabagangaya kang publiko na naglangkaw sa mga produktong petrolyo malangkaw man kita bakuyan po automatic. May mga kaipuan na sunodon kamo dyan tapag nag-automatic kamo naghagad kamo ki dagdag singil man tulos naday kamo ki legal basis ay tapos kamo dyan pag reklamo kamo. Halaton po nindo ha. So ipapaluwas na provisionary increase sa plite pamasahe kansain doon mga ruta-ruta sige bako sa natabi iyan ha bako sa natabi iyan sa mga bihikulo pati tabi sa
barko. So pamasahe sa barko, may 20% tabing increase ang pamasahe sa barko. Aprobado na yan kang marina. Yugo nindo yan. So pamasahe sa barko, pamasahe sa eroplano, malangkaw man. So mga produktong petrolyo sa masunod na simana, igwa na naman tabi ke paglangkaw. Una nindo kang martisa na so naglangkaw kasudma sana. Sa masunod na simana, igwa pa ki panibagong paglangkaw na naman kan mga produktong petrolyo. Ano ang sunod? Yan na. Ang masunod ka na maralangkaw sa mga panginot na barakalon. Yun na yan. Sunod-sunod na yan. So LPG, kung ano-ano pa, puros na yan para langkaw. Pero ang sabi kang Malacanang mga tugang, sabi ni Secretary Claire Castro na hindi kailangan magkaroon ng panic buying. Hindi daw kailangan magkaroon ng panic buying ang publiko dahil kumpleto pa naman at inapa po ang ating supply, lalong-lalo na sa ating fuel. And so sa tuyang mga basic commodities, inapa, ibig sabihin tabi, birthday girl, Ma'am Rica, bastante pa databi ang supply kan sa tuyang mga fuel. Asin mga basic commodities. Sabi kang Malacanang, sabi yan ni Secretary Claire Castro. Kaya dahil nga kaipuhan, magpanic buying kita. Paano ka man gani, primo, magpanic buying? Dahil ka man kiimo, dahil ka man kipambakal. Ano nga yang, pwede siguro magpanic nga pero dahil buying. Ma'am Manilin Ahero Arena, good morning. Malulos nga ni primo, 25 sana ang pamasahe me. Sa regular, 20 sa estudyante. 20 pesos, 25 sa regular, 20 pesos sa estudyante. Sa modern jeep, 34 ang regular, 27 ang estudyante. Mas barato sa tricycle. Kaya, depende yan sa mga pasahero kung saan ka mo malunad. Parehas man sana ka makabot sa padumanan nindo. So dakulao na tipid kung halimbawa maglunad ka sa motor, pasiring dyan sa barangay Malolos, kung ang regular 34 sa motor 25 sana. Di dakulaon makakasave kanin pira. Pira ini 25 34 9 pesos. Tama? 9 pesos ang maititipid mo, adi. O dito man ka na maglunad sa motor. Sayang kang 9 pesos tabi, Ma'am Lisman Lapas Kapos. Baka, makakatipid ka. Iyugon mo, saan mo hanapon ngunyan ang 20 pesos na yan? Ay, 9 pesos na yan. Di pisilon iyan mapurot ngunyan ng mga panahon. Kaya so sa tuyang mga kababayan, mag-isip-isip po kita kung saan kita makaka-discount, duman kita. Yun ang pinaka-the best dyan. Dapat tataw kita mag-podcast. Magkurukambas muna kita. Kung saan subarato, duman kita tabi, Ma'am Liz. Kung so may birthday ka sudma, nagchat sana sa kuya, indata dahil man da siya makauli. Bisyon pa da siya duman sa iyang lugar. Hindi ako sa Sabado na sana, biyon ta na sana sa Sabado, tabaka lamang mahali na ining namamatita sa Sabado. O di balon ta, balon ta ini patukalon kang so jinsuwa o kaya jintanlad nganing matukal na ining namamatita ini tabi Ma'am Rica. Tabata birthday ko niya ni Ma'am Rica. Ano daw lamang Ma'am Rica kung igwa ka dyan kipansit?
Pa-deliver na digdi. Pa-deliver mo na sa digdi. Makatana lamang kami kang handa mo sa birthday mo. Si Ma'am Rica, tigbabati kan sa iyang aki na si Bianca Sophia. Bati mo man niya si Mami Rica. Birthday niya ngunyan. Ika 21 kumpleanyo ni Ma'am Rica ngunyan. Batang-bata. 21 years old. Si Ma'am Rica, 21 years old pa sana. Di happy birthday tabi Zay mo. Sa Sabado may ma-birthday man. May ma-birthday man sa Sabado. Ang edad kang ma-birthday sa Sabado. Gura pira ang edad kang ma-birthday sa Sabado. 22 anyos. The best in Tabaco City. Usok na di malilimot, pagkat amoy pa lang solve na solve. Barbecue nito, legendary. Barbecue sa Motsari. Tenga, balat, isaw, paa at dugo, lahat ng paboritong ihawan dito. Tara na magmerienda, ayain na ang barkada o dalhin mo si Jowa. Pasalubungan ng pamilya, pang merienda o ulam. Swak sa budget, walang kulang. Toy barbecue, masarap at malasa. Hahanap-hanapin, di malilimutan. Tope Barbecue, Ang pwesto ni Sir Tope, Tope Barbecue, dyan yan sa tubangan kang covered court, dyan yan sa Barangay Salvacion kang Tabaco. Sulit Perte dyan ang barbecue ni Tope. ang lasa, Top Pork Barbecue, balat at tenga. May isaw Pwede yan na panira, pulutan. balik sa Ang gusto ko dyan yan na barbecue dila, tapos kinalas. wala May talinga. hahanapin pa. Ang perti pagparatimo-timo unso talinga baga. Ini Maragsip. dito sa Tabaco, Yo. ikaw ang bida. Di may makumpleanyo man sa Sabado. Barbecue, Si Ma'am Rica, 21 anyos. Sumabirthday sa Sabado, 22 anyos. Mas matwa ito kay Madam Rica. Sige. Gabos ko naman tig-try so pig-suggest nindo sa kuya na kung ano-ano na tig-inom ko. Pati mga herbal. Kudi ilinga. Day pa man na umayan. Abo kita kainitantanan kaining sa tuyang namamati. Grabing pagkamot sa kuya kaini. Abo na ako tantanan tabi Ma'am Rica. Ano daw kung permino sa nangaya kuyaon dyan sa imo. Abo nagada ko tantanan primo. Abo ako tantanan kaining namamati tang ini. Sige. Ang LGU Legazpi tabi mga tugang may advisory man sa new work arrangement. Unitabi so pagtugon duman sa Memorandum Circular Number 114 Series of 2026 issued po kang sa tuyang presidente duman sa 4-day work week. So ang LGU Legazpi unitabi so sa indang advisory new work arrangement for LGU Legazpi. Ang office operations on site 8 a.m. to 6 p.m. Monday to Thursday. Monday to Thursday. Work from home 8 to 12 noon pag Friday.
Na sigla man giraray work from home. Pag Biyernes o ang LGU Legazpi. Yo. O sa ibang mga LGUs may mga ipapaluwas siya ng mga pudkayan. Memorandum din iyo. May mga executive order, may mga papaluwas na mga rugan. Tiga-adalan paninda kung paano maninda aadaptaron ining ining memorandum na ini na pigpaluwas kan sa tuyang presidente taganing makatipid na tabi kita sa paggamit nin mga produktong petrolyo. Iyo. O kaya ngunyan sa mga sige sa nang rarabas na mga service vehicle kang gobyerno, may nahilingan niya ako na magasolinahon ka rin so LGU ito. So lunadan kang LGU para nag-order ki milk tea. Pag nag-order sabi milk tea, medyo lalo na kung dako lang customer, guro mga more than 30 minutes, more or less mga 30 minutes, tayo lamang pigpalsukso bihikulo kang gobyerno, naka-andar sana. Habang naghahalat kang so order nindang milk tea. Yan ang maurag na pagtipid. Nagtitipid. Nagtitipid sa paggastos kan mga produktong petrolyo. Yan ang maurag. Yo. Kaya indasan na kung may mga briefing na mandigdin na pag ay pigagamit mag-ano nga ni kung halimbawa arog pining bako man mainit to ng panahon di magpara-aircon sa bihikulo. Kapag naka-aircon ang bihikulo, mas makonsumo yan sa krudo o kaya gasolina. Ang purpose baga kang ining 4-day work 4-day work week nga ning makatipid po kita. Ayo. Sigurado ini sa mga masunod na aldaw dahil masabutan ang presyo kang bugas gurano na iyan. Ayo. So mga basic commodities so aral daw tantig gagaramit. Siyempre yan mga sira, karne, mga masunod na aldaw ka yan, maralangkaw naman iyan ta. Pag nagsisira baga, nagdadakop ki sira, nagagamit ki krudo, nagagamit ki gasolina, so mga parasira. Day ka man makapasiring sa lawod pag day kang sakayan. Di ba? Kaya sa mga masunod na daw, ayun yan. Yun na yan ang mamamatita. Sana all ngaya maglangkaw. Sige sanang ralangkaw kan sa tuyan mga barakalum pero susweldo dahi manggiraray. Lugi kay nang kinaban. Kayo, pag naglangkaw na sa pamasahe, maray nga ni tapabakasyon na. Kayo, unya na sa nang bulan kang Marso ang kralasihan. So after kaining kralasihan, no rin ang balik, Hunyo. Maray lamang kung makabalik na sa normal pagbulan kang Hunyo. Nagaremedyo haloy-haloy pang barakbakan dyan sa Middle East so sana bata grabe ng pagtius ta, bata dugay na dahil pa nag-aarani so mga paraumata halos minatararok pa sa nabaga-bako. Kaya sa mga bagas-bagang ngunya nilinganan nindo sa merkado, ang pinakabarato ngunya na bagas 50 pesos na ang per kilo. Bako batayan ang pinaka-importante yun sa tuya dahil kita mabubuhay pag dahil kita kimaluto dahil bugas. Maray ako takamuti pudi su kamuti tabi yun naman 60 naman su kilo parehas na kang bagas. So kamote, hiling mo na iyan. Pati so kamote, naglangkaw naman. Matayo na sa ng pagkakauntangon niyang kamote. Pati so batag, so ano yan, saba. Hinay ko po. So mga gulayon, iyo pa. Ay napahitay nindig di sa ibabaw kang kinaban. Kaya ngunyan,
Apwera siguro kung ika may sweldo, kay puhan mo tabi na maghanap pa ki dagdag sahod pa rin, dagdag extra income. Dapat tatao ka ki iba pang diskarte. Ta kung saan mo sa sweldo mo, talaga kulang pa yan. Ta siyempre sa mga masunod na simana, malang ko so singil sa kuryente o bata ngunya na pasiring na kita sa tag-init, mas makonsumo na kita sa kuryente, o ano pa, so pagpigagamit na pagluto, so gasol, o mara lang kaw na yan, o ano pa, naiko po narahingaya kayo ni maglakaw-lakaw na sa kinaban. O ilingan ngunyan, ang diesel ngunyan uminabot na sa 90 plus. 90 plus ang ngunyan, ang presyo kan diesel. So gasolina may 70 plus na. O yun na. And next week, tabi Sir Melv sa Chabs, next week sigurado malangkaw pa yan. Baka mag-arabot na sang gatos ang per liter kan mga produktong petrolyo. Paano na ngayakan ni supambilog-bilog may man lamang. So mga driver dyan, may mga driver baga kita ng pagkahapon, pag nagagarahe na sinda, pagal, ang iba dyan, masarong bilog daw ngaya kita. Di ba? So mga driver, rarampangan sa rumbilog. Ang pulutan kayan, mani, o kaya karaoke. Okay na yan. Pampaturog sa nangaya. Ngunyan, na naglangkaw sa mga produktong petrolyo, dahil pa man ka mo pwedeng magsingil nin dagdag pamasahe, taday pa man ka mo ki basihan. Makasarong bilog pa daw ka mo. Makasarong bilog pa daw ka mo. Inay ko po, nabuhay tangaya ini sa kinaban. Ano na ini? Kaya tabi kay puhan ngunyan maghigos, magsumikap. Dahil pwede ngunyan natatamad-tamad ka. Tapag nagtamad ka ngunyan, magugutom ka. So apwera ka yan, garing ngunyan na panahon na ini, mahiling ta naman na posibleng sa mga masunod na daw, ang mga report naman dyan, hakbas digdi, hakbas duman. Serbisyo asin reparo. Name, bako na pundo. Arak basan digdi, harak basa naman duman an masunod kayan. Siyempre grabe ng pagtios tabi manay edit Palacio Relino. Bas digdi, arak basan digdi, arak basan duman. Yan naman an masunod kayan. Solve na solve, barbecue nito. Ano na ini? Barbecue sa Motsari. Ano nangyari? Susatuyang pang ekstrong pahit. Lahat na Habo ipatugtog ni Baby Love. dito, tara na mag Habo ni Baby Love. Habo na naman ni Baby Love ipatugtog ito. mo si Joa. Pasalubong, Si Lusa talaga ini si Baby Love. pang merienda. Habo ni Baby Love ito. Swak sa budget, walang Oy mga tugang, 1 minuto bago po mag-alas 8. barbecue, masarap at malasa. Hahanap-hanap, hindi mali. So digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa. The best, Ganyan pong aldaw kita ni Miyerkules, Wednesday, Marso 11, 2026. siguradong number 1. Sulit sa sarap, panat. Kumusta tabi dyan sa pamilya Rilleno? Kumusta tabi ka mo manay edit? Balat at tenga, may isaw at Ay lamang pa ako nakakabot dyan sa lugar rin. Dari, adap at malasa. game ba isa na? Hanap-hanap, hindi
grabe pa kita. Dahil pa kita na lulugara. The best barbecue, tabako Kaysa na ta mamarapara na sa na kita dyan. o matagbak brand. Mapiyesta na sa Claveria, no? Pag Mayo, tama, ano, Mayo ang piyesta sa Claveria Masbate. Sa top Ang pag Mayo, dakulon ang bunga kan mga mangga, no? Indian Mingo. Na-miss ko lamang sa Masbate, at dyan sa Claveria. hanap-hanapin di Ang aki pa ako, nakaabot ako dyan sa Claveria Masbate. Grabe ang bunga kan mga mangga dyan, ano? itip. Tapos masiraon dyan sa Claveria. Back branch, Dyan kara Sir Art na Gomez. number 1. Dyan sa Claveria Masbate. Halo ang lasa, Hindi kon masira pangunyan tabi man ay edit duman, ano? barbecue. Sige, paaram na po muna kita digdi sa programa. Das may betap, Sa pangaran ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. balikan sa murang Sa pangaran man ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw. hahanap-hanapin di malilip. Sabay dyan si City Councilor Riner Burse. Tope barbecue, the best BM Attorney GIO Bungaw. branch o matagbak branch. Kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Pusbilo, ABC President Cap Art Avila. Sabay taman dyan si BM Carol Siga and BM Vic Siga Jr. May isaw at Adidas, may Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Salamat. the best barbecue. Sa saindo po gabos, mga tugang, mga kabayan, mga parantabay niya to, paki-follow, like, and share na lang kan sa tuyang programa. Ngani pong mailing man kang iba. Sulit sa sarap. So iba pa niya itong pag-restoryahan at siya naman duman sa 107.7 radyo natin Tabako sa programang Sutama sana. 10 to 11 po yan. Isaw at Adidas, may betap. Param na po muna sa indong lingkod ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni Kuradong number 1. Saga naman. Adios amigo. Domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye. Pork barbecue, balat at tenga. May isaw at Adidas, may Bisyo, betamax asin, pa. ripa. Inihaw na binabalik-balikan. Sa murang halaga, mabubusog ka. Malinis, masarap at malasa. Wala ka nang hahanapin pa. Top barbecue namin. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog
kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.